Атәым мазара рӷьычит гәҩарас ирымоу Гагра ақалақь аҟны инхо ҩыџьа рырбаандаҩразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Аӷьычра аҭыԥ шамаз азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҟабардақәа рыхьӡ зху амҩаҿы игылоу асасааирҭа аҟынтәи аҭел иасны адырра ҟарҵеит. Иаарласны имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ацәгьоура руит ҳәа зыгәҩара рымаз рхаҭарақәа шьақәыргыланы иаанкылан. Гагра инхоз 1997 шықәса рзы ииз Хагәышь Русҭам Артур-иԥеи иара убри ақалақь аҿы инхо 1996 шықәса рзы ииз Гәачан Алекс Мигран-иԥеи. Изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа аԥшаара рылшеит иӷьычыз амазара. Урҭ изӷьычыз иҵәахны ирыман атәылауаҩ Хагәышь дахьынхо, Абазгаа рымҩаҿы игылоу аҩнаҟны. Ашыԥхьыӡ зҩыз рмазара изӡаз ирымхуп. Иаанкылоу атәылауаа рганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт Б аԥшьбатәи ахәҭа, 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ацәгьоура ҟарҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу хьырхәрас ирбаандаҩуп.